Sonakalelo kakhulu ugqithi siyazama uzikhupha izinto ezinye kunzima uzikhupha ivele yawela phezu kwezinto sonakalelo kakhulu sibhlungu kodwa ke siyamkela ba asizonceda. Yaqhuba amaphulo gutyulo emva kwesaqhwithi ebesikhatshwa sisichotho nesidale umonakalo omkhulu sancothula namaphahla ezindlu kwisithili sase-Amathole eMpuma Koloni. Alcohol is a big threat for us during the festive season. A lot of the fatalities, injuries that needlessly happen are the consequence of alcohol. Isixeko saseKapa sichithe amawaka amathathu eelitha zotywala obathinjwa ngethuba kusenziwa amaphulo okugcinwa kocwangco. Yaqala ngecawe umhla wama-21 itumente yendebe ye-AFCON kwelaseMorocco kwaye iqela leBafana Bafana lidlala umdlalo walo wokuqala ne-Angola ngoMvulo. Sinamkele kwindaba zethu andambe ndodwa ndamba nokhetha ukuthula Mbatha noyitolikyo lempilo esandla Botani Mzontsondo. Bahlali kwindawo ezininzi kwiphondo leMpuma Koloni bazama ukucoca emva kokuhlaselwa kanobomi sisiphango ngomhla we-16 kuDisemba. Monakalo wenzekileyo ushiye iintsapho zingenamakhaya yaye amaqela enkonzo zikaxakeka nawesisa akho ukuphosa esivivaneni. Bashiyeke bezikhotha amanxeba abahlali abathwaxe ngamandla sisichotho ngolwesibini uninzi lwabo lusaxakekile okokuba luza kuyivusa kanjani imizi. Sonakalelo kakhulu ugqithi siyazama uzikhupha izinto ezinye kunzima uzikhupha ivele yawela phezu kwezinto sonakalelo kakhulu sibhlungu kodwa ke siyamkela ba asizonceda. Akululanga because amanye amakhaya andiqondi bazawuphinda avuke kule imeko sikuyo because abanye abantu abathatha indweni. Uyabona because iroof yawo kamakhelwane uyifumana komnye umakhelwane ongaphaya imess nje into eyenzekayo andiyazi kwenzeka ntoni. Kambe uceba uthi umonakalo owenzekileyo awuchazeki ngendlela omkhulu ngayo. Apha ko-Ward 14 njengoba simile nje apha kusenjwaxa apha ii-areas ezi-affected zi-areas ezi-5 which is uSitye, iNjwaxa, iMbizana, iDebe-Marhele ngomqumbu. Zezona ndawo zithwaxwa kakhulu yile ntlekele yenzekileyo ngomhla we-16 and abantu bashiyeke bengenandawo zohlala. Eziba ubona nawe apha you can see abantu abanandawo zohlala bashiyeke bengenakutya bengenakwanto. Enkosi. Noko kunjalo imibutho yesisa kwaneenkonzo zikaxakeka sele zikho ukunika inkxaso kumaxhoba. Gifted the Givers teams have been deployed to King Williamstown, where we have assisted close to 150 homes with urgent humanitarian needs. Our teams are currently deployed in Bisho and Middledrift, where we are assisting families with food parcels, with blankets, with clean drinking water, with hygiene packs. Our operations will continue as figures come through. We do know there was a delay in information coming through as many of the cell phone towers have been disrupted by the current storms. Kumasipala iBuffalo City abahlali bakwalila bezosula ngenxa yemeko efanayo. Anqangile amaphondo amane nanjengoko isanuse sezulu sikhuphe isilumkiso seendudumo ezimandla nezikhatshwa zizandyondyo zemvula kulo lonke eli amagosa kwinkonzo yemozulu athi izandyondyo zemvula ziza kwandisa amathuba ezikhukhula ingakumbi kwiphondo laKwaZulu-Natal. Eli phondo liphantsi kwesilumkiso sika-level 5 kwaye kulindeleke ukuba iphondo iGauteng, iLimpopo neMpumalanga ahlaselwe sisichotho esikhatshwa ziindudumo kwaye oku kungakhokelela kwizikhukhula kula maphondo. Inkonzo yemozulu ithi umbindi nempuma woMzantsi Afrika kulindeleke ukuba ube nendudumo ezikhatshwa sisichotho ngelixa leholide zehlobo. Amaphondo aliqela naquka iGauteng, iKwaZulu-Natal neLimpopo anikwe izilumkiso. Thunderstorm activities is expected to occur primarily in the afternoon, although periods of increased moisture may result in morning showers in certain areas. Much of the rainfall during this period will be associated with afternoon and evening thunderstorms, which may at times be accompanied by heavy downpours, lightning, and gusty winds. Kusenjalo isanuse semozulu kweli ulihlono lothobela waleke ngelithi ngeChristmas kungalindeleka imvula ezimandla kwingingqi ezikwimpuma yeli loMzantsi Afrika.
We're still expecting more of afternoon thunderstorms, and if we have enough moisture, we'll continue monitoring and issuing weather warnings. So do be in the lookout on what we issue out in the weather service, as well as in any other media platforms that are credible, and take that into consideration. Uqukumbele wathi eli lanamhlanje lingatshona kunezantyalantyala zemvula ezikhatshwa zindudumo ingakumbi kwiphondo laKwaZulu-Natal. It is a yellow level 4 warning, which means it's a low likelihood, but the significant impacts are expected, which are expected to result in heavy downpours that lead to localized flooding, a possibility of damaging winds, as well as a possibility of hail and excessive lightning over those areas. Now, once we stick to the eastern parts, 80% chance of rain and showers is still expected in KwaZulu-Natal. This is still for today, and we're still expecting more severe thunderstorms to stretch into the central interior, into the western parts of KwaZulu-Natal. Ukanti kubonakala ukuba iphondo laKwaZulu-Natal lelona liza kuba sisigculelo semo yezulu engazinzanga kweli. Isixeko saseKapa sichitha amawaka amathathu eelitha zotywala nobuthinjwe kule veki. Elinyathelo lokulungela ixesha leziyunguma nokucoca uvimba abagcina utywala obuthi buthinjwe ngaphambi kokuba kuqale isiphithiphithi seeholide zeChristmas. Obutywala buthinjwe ngethuba kusenziwa amaphulo okugcina ucwangco ngeli xesha leholide. Ukuchithwa kotywala kuza kancinci nje phambi kokuba kuqalise uqalathelwano kumanqweme esi sixeko nakwiindawo zasesihlangalaleni nekungavumelekanga ukuba kuselwe kuzo. Amapolisa isebenzisana nesebe lezokhuseleko i-Safety and Security bakwiphulo lokuthatha ze bachithe utywala obuthengiswa ngokungekho semthethweni. Kungoku nje bumalunga ne-3,000 yeelitha utywala osele buthathiwe ngenxa yokuthengiswa ngokungekho semthethweni. Oku nokuquka ukuthengisa ngaphandle kwempephamvume kunye nokuthengisa esidlangalaleni ngokungafanelekanga. Alcohol is a big threat for us during the festive season. A lot of the fatalities, injuries that needlessly happen are the consequence of alcohol. Alcohol on beaches leads to fights, it leads to drownings, it leads to a lot of disagreeable behavior. At our community swimming pools, the same. Lucas Smith waleke ngelithi ingxaki yotywala bomgunyathi obuthengiselwa uluntu bubeka ubomi emngciphekweni ngenxa yemixube enobungozi ethi isetyenziswe. Our problem is people who make fake brands of alcohol with dubious products under very dubious health conditions, under conditions which if the purchaser saw it, he would certainly not buy the alcohol. And these are fake brands on them, so you're buying that thing assuming that it is of a sanitary quality. Meanwhile, it has been produced under the most appalling conditions. Amagosa endlela axhalabile ngengxaki yabaqhubi abangawuthobeliyo umthetho ngokuqhuba bephantsi kwempembelelo zotywala ingakumbi ngeli xesha leziyunguma. All the accidents that we are attending, most of the time, the motorists or the drivers, they are under the influence. So we've decided to have ad hoc operations in all our problematic areas, especially we've identified some hotspots where people are enjoying themselves, that is on the beach areas, and in some areas of Khayelitsha, some areas of Mitchell's Plain. Ezi bhotile zichithwe apha namhlanje ziza kuthunyelwa kumaziko e-recycling. Kubanje umqhubi webhasi emva kokufunyanwa ekhwelise abantu abangaphezulu komthamo webhasi ehlala abantu abangama-65 kwindlela edlula kuhola N1 kufutshane nebala lemidlalo iPeter Mokaba ePolokwane. Le bhasi bisuka eGauteng isiya eMalawi kuthe xa amagosa ezendlela eyimisele ecaleni afumanisa ukuba ithwele abantu abayi-117, nto leyo ithetha ukuba bebengaphaya kwama-50 abantu abongezelekileyo ngaphezu kwenani eliqingqiweyo elisemthethweni. Umqhubi wale bhasi uzamile ukubaleka kodwa wanqakulwa ze wabanjwa ngamapolisa. Isebe lezothutho nokhuseleko loluntu eLimpopo lithi uphando liyaqhubeka. Masipala iKing Sabatha Dalindyebo kwiphondo laseMpuma Koloni namhlanje wenze ovala mazibuko nalapho bekuhlolwa izithuthi kwindlela R61. Eliphulo liyinxalenye yamaphulo ezokhuseleko ezindleleni ngeli xesha leziyunguma kwanokuqinisekisa ukuba abaqhubi bayayithobela imithetho yezendlela kwaye abaqhubi bephantsi kwempembelelo zotywala.
We don't want tourists to think twice. As you can see that there has been a drastic change around Umtata, and we also want to instill investor confidence, and economically things are changing around our town. So having SAPS, just as an example, when we stop cars who are searching for drugs, illegal firearms, which just as an example, a traffic officer might not be able to do. So when we find someone, we just quickly hand them over to the South African Police Services. Already from last weekend, we had arrested, on Saturday alone, we had arrested about 59 drunken drivers. Kanti amapolisa nawo ayasebenzisana nalo masipala kwaye sele bambe abantu abaninzi susela oko kuqale ixesha lesiyunguma. It's also very alarming that Umtata alone, compared to the province, in the first week that they've been here, that would just be arresting about 59 people, and then on Saturday arresting about 27 people. So it just tells you that there is a problem with our people. So we are just appealing to people that during this festive season, we're not doing it for our municipalities or SAPS or whoever. We're also just doing it for the families. This is a time of togetherness. So we don't want families to be mourning the passing of their loved ones. Mapolisa anqakule abamba umntu omnye norhanelwa ngokuba inxalenye yomkhuba wokombiwa kwemigodi ngokungekho semthethweni eBabonge eMntla-Ntshona. Abahlali balengingqi bathi kudala bebongoza urhulumente ukuba angenelele kule ngxaki yokwembiwa kwemigodi ngoba lo mkhuba ubangela umonakalo omkhulu kumakhaya abo quka nezakhiwo zophuhliso kulo mmandla. Abahlali kwindawo yaseBabonge eMntla-Ntshona babongoza urhulumente ukuba adlale indima yakhe angenelele nanjengoko bephila phantsi koloyiko lokwembiwa kwemigodi ngokungekho mthethweni. Bathi oku kubeka ubomi babo emngciphekweni nanjengoko ukwembiwa kwemigodi kusanda. This thing started almost 2 months back. I haven't been able to use my gate for the past 2 months because my neighbor dig right in front of my gate. There is a big excavation. Can't use my gate. Can't use the road. I'm using the neighbor's road to get into my yard for the past 2 months. Aba bahlali bakwathi bacela ukususwa kule ndawo nanjengoko besithi boyikisela impilo zabo. If this place is a mining area, is a mining interest, let the authorities declare it and then we are relocated. I've built a house that is worth more than 500,000 that I put in that house. I cannot just neglect it. I cannot just pack it and go. Nangona oku kuthe kongamela esisixeko, umbutho iMakhwa ugxeka abakwantsasana ngokungenzi umsebenzi wabo. This is a highly organized process. It looks like they came in with a view to quickly take out as much as they can and then to leave, and that in the process they have corrupted a range of office bearers, including police, tribal authorities and councillors. Lo mbutho ukwathi abahlali bale ndawo balahlwe kwesinomhlwa ngurhulumente. Living in poverty is not easy. So, people are trying to earn a living, and when these opportunities arise, they are taking it. So on the one hand, we have sympathy with that, we understand. But on the other hand, there's a range of other community members here who simply just want to live in peace. Kungokunje ingxelo zithi kungenzeka kusekho abombi mgodi abangekho mthethweni abasavaleleke emathunjini omhlaba. Ukanti namhlanje kubanjwe omnye. Wayesakuba inhloko yokhetshe KwaZulu-Natal kwayinkokheli yeqela lophando eKhatomano uJohan Boysen uxelele ijelo lendaba iNewsroom Africa kuba uceba ukunikezela ngobungqina kwikomishoni yophando ekhokelwe nguJaji Bess Nkabinde odla umhlala phansi. Uthe ububungqina buza kuphikisana nobo buka-Aries Danikas ongudiza amahlebo. Le komishoni isekelwe ukuqwalasela ukulungela ukusebenza njengenhloko yegunya abantu lezotshutshiso kuka-Advocate Andrew Chauke eSouth Gauteng kulandela izityholo ezenziwe ngu-Advocate Shamila Batohi zokokuba akakulungelanga ukusebenza kwesi sikhundla. Udiza amahlebo uAries Danikas uthe kukho izizathu ezibangele okokuba anike ubungqina kwikomishoni ekhokhelwe nguNkabinde. I want justice to the victims. I want justice for Glovo. I want justice for all those families that the beloved ones got tortured. There were underprivileged African families which they didn't have the money. Uqhube ngelithi mininzi imikhwa yayiqhubeka kule ofisi yaseKhatomena eyayingena lusini kwabo athe babengamaxhoba.
They dragged the African man, from his bed. He was sleeping with his kids and children. And I remember it was raining, it was muddy. They took him out. The man was on his underwear. And they shot him at cold blood. Noko kunjalo uJohan Booyzens wayefudule inhloko yokhetshe ekwakhokela icandelo iKhatomena unit kwiphondo laKwaZulu-Natal uthi ubungqina bukaDanicus abunasihlahla. If it was indeed the case, why didn't he at least try and photograph the faces of the persons that are busy with the so-called atrocities? It's clear from that video, and as I said before, that could have happened any place in the world. You cannot identify. As a matter of fact, I tried my best after seeing this thing on TV at the Kavinde Commission to try and see if I can perhaps, through watches or clothing or distinguishing tattoos, try and see if I can identify, and I cannot. Kwakhona ukhanyele walala ngomqolo ke lokuba unefuthe kwigunya abantu lezotshutshiso ukanti ikomishoni iza kuqhuba kwakhona ekuthambekeni koJanuwari kunyaka uzayo. Yaqala ngecawe umhla 21 itumente yendebe ye-AFCON kwelaseMorocco de ibe ngumhla we-18 kwinyanga ezayo. Onke ke amehlo athe ntsho kwiqela leli iBafana Bafana nelithathwa njengelinye lamaqela zintandane ekuphumeleleni le tumente. Nozinti weli qela uRonwen Williams uthi bacela inkxaso engagungqiyo kubo bonke abemibili. Ayifikanga igalelekile itumente ye-AFCON nekudala ijongwe ngabe umvu ngabathandi bebhola ekhatywayo kwilizwekazi iAfrika. Iqela leBafana Bafana likugroup B ongekho lula kwaphela nalapho kukho amaqela afana neAngola, iJipeta nabamelwane eZimbabwe. Umqeqeshi weliqela lasekhaya uHugo Bruce uthi kuza kufuneka bewuphumelele nokuba sekumnyamentla umdlalo wabo wokuqala neAngola. So imagine that you don't win against Angola. Then you play with a knife here. And that we have to avoid. That we have to avoid. We have to win that first game. Unozinti nongukapteni weliqela lasekhaya uRonwen Williams ubongoza abemibeli ukuba balinike inkxaso engagungqiyo eliqela. In this time, we can only be stronger together. Let's learn from, past mistakes and issues that we had that affected the team, that affected performances as well. iBafana Bafana idlala umdlalo wayo wokuqala neAngola ngomvulo ngentsimbi yesixhenxe ngokwaxesha leli loMzantsi Afrika ze idlale umdlalo wayo wesibini neJipete nge-26 kaDisemba phambi kokuba idlale umdlalo wayo wokugqibela kaGroup B neZimbabwe nge-29 kaDisemba. Nansi Mozulu noThabile Makhaphela. Kakhulu ke mamqwathu khathwa ngumambatha ezindabeni ndiyakubulisa mbukele ekhaya ndikwamkele ke kwiqonga lam leMozulu mna ke ngegama ndinguthabile ndiyinzwakazi yabathembu mvanje ngokubanzi masijongeni ke nantsi iMozulu leyo ke mzontsundu apha ekhaya siyesiphawuleni kaloku ke iziganeko zeMozulu kusukela ekuseni ngomso nangorhatya imeko noko imandundu mpela nxa yokuxhaphuka kakhulu ke kweziganeko zemvula mpela kumntla mpuma nje woMzantsi Afrika uphela ngamandla ke futhi kwelapho lapha kaloku eFree State amazantsi walapha kaloku koFicksburg ekuseni bevusa ngula 13 degrees bavale ke basonga futhi usuku ngomso emva ke dina lapha yabeluvala ngama-20 nje akhatshwa sesithandathu ngokubanzi bethu nachungembe nam njengomaqolo yakho kokutshisa aphansi naphezulu sivule ngephondo lokuqala kaloku eliphaya lona kusempuma koloni njengapha kwiindawo ezininzi futhi ezikumantla nentshona yelapho phaya koBurgersdorp ngexesha lasekuseni futhi ngorhatya bavala imini yabo kaloku ngo-30 degrees okhatshwa zezomvula chungembe nam ngokubanzi kwelaphondo laphaya eFree State ngamandla mbukele ekhaya futhi ke kumazantsi welaphondo phaya kaloku nombindi oBloemfontein futhi ke ngo-17 degrees ekuseni futhi kuyanetha kubaneke nje yonke lantsasa ngokubanzi benje nje kwelaphondo laphaya entshona koloni ngamandla mbukelwa futhi ke kwimpuma namazantsi welaphondo phaya koCape Gallas ngexesha lasekuseni xonke kamane phaya ngelashumi nje elikhatshwa sisihlanu kanti ke ngokubanzi sebenje nje futhi ephondweni laphaya koNorthern Cape ngamandla mzontsuku kaloku futhi ke kumantla nempuma yelaphondo koKuruman umzekelo phaya kwasekuseni futhi ngabanda nenkwankca yokubhudla kwamoya ngokuqatha
ko-17 degrees. Kanti ke imozulu yona yenjenje phaya kwelaphondo laphaya ko-northwest ngomso ngamandla futhi ke kumazantsi nentshona yalo futhi laphondo phaa ko-Moreland kwasekuseni nazo zonke nje ezanginqe ezikufuphi bevuswa nguye kaloku futhi netha ke la-17 degrees. Kanti ke benjenje futhi ephondweni laseRhawutini ngamandla mbukela wam ekhaya futhi ke kundlunkulu welaphondo yitshwane ke leyo ekuseni futhi kuyanetha phaya ngezigaleko zemvula nendudumo ko-17 degrees. Nyuka nam kokubanzi kwelaphondo laphaya oLimpopo futhi ke ngamazantsi futhi ebilebile ekuseni futhi kuyanetha yonke la nkwankca phaya nakothabazeni xa unyuka futhi kwintshona yelaphondo ekuseni phaya imeko imaxongo ko-19 degrees. Sehle njalo futhi ke ngokubanzi sijonge iphondo laphaya kaloku kusempumalanga ngamandla futhi ke kumazantsi welaphondo laphaya kaloku futhi eStanderton ekuseni futhi inkwankca yingqele phaa nomoya obhudla ngokuqatha kakhulu futhi ko-15 degrees. Vuma ndivale ndisonge kaloku imozulu kwiphondo lokugqibela phaya bethula kaloku KwaZulu Natal ngamandla futhi kumantla welaphondo kusephongula phaya ekuseni futhi xa baqaba ngamafu mpela phaya bevuswa ngo-15 degrees. Mna ndikuthanda kangaka xesha lemiyoli. Ngawafumana la manqaku namanye kwiqonga lethu le-YouTube nelithi Iindaba Zethu, kanti ngomso oxa bethu baza kuziphaka zishushu izindaba ngolwimi lwesiZulu. Kamnandi mawethu.